Next. Hatod sa Indo kan DZGB ang programang magtataon ng impormasyon mapadapit sa pagmakulog asin tamang pagataman kan kapalibutan. Mga isyu na ipapaliwanag mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban. Mga istoryang daraan pag-asa asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan igwaning solusyon asin kayang-kaya ta. Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to na pagkarahayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya na ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango tan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa atin? Magdamog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses, mahalaga kapalibutan, padabaon ta. Boses kan kapalibutan, kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Brumeo, digdi sa DCGB, ang sa indong kadamay. Pagkatugang good morning po sa inyong mga boss. Welcome sa tuyang programa. Boses kang kapalibutan ko niya pong aldaw na inin Sabado. Thanks God, may saldang na kanal daw. Bad lang mga magpadago sa tamang kapamarana kan mga dapat pamarahon na naubos na. Good morning po mga kababayan. Ako po si Mardila dahil iba salit sa Naverotian. Siyempre sparring partner natin Father Momoy Borromeo Direct and Live. Diyan po sa Mary's Healing Sanctuary Broadcasting Center sa Lidong Santo Domingo, Albay. Father Momoy, good morning. Good morning, good morning! Mga magayon ka mo niya na aga! Magayon na magayon po dahil ta niyaon ang bendisyonin mahal na Diyos. Yeah. Viva Lalong-lalo naman yan ang aldaw, nagsirang manggiraray. Correct. Tama-tama ining Sabado. Ini ang aldaw kan mga parakro-kuso. After ano yan, long days of working, ngunya naman niya ang sinasarong para magkuro-kuso. Oo. Kaso mga habok gibong ni Mrs. Indaw, kamo ang minagibo. Habo si Mrs. maglaba, kamo minadaba. Ayan, yan yung mga masinundon. Mga tigasin. Mga tigasin. Mga tigasin. Tigasaing, tigalaba. Mga din. Mga tigan. Alright, ngunyan pong aldaw, mga tugang. Sa naman na edisyon kasto yung pong programa. Sa ito yung pong tawaning atensyon ngunyan. Sayang nga lamang daita na makakaibanan ngunyan so Philippine Coconut Authority. Especially mga tugang, itong pag-discuss takan sa coconut
Farmers Industry Development Program yung update sana kan status kay ningo niyan. Tapirang taon na po na pig-implementar, 5 years man sa nabaga, kumusta na kita? Yan. Kundi, so resource speaker, uminilang tali sa travel, pagkatapos si Ma'am Sofia Bukad, ang Albay and Catanduanes PCA officer, dahil man po available ngunyan. Kaya, ang saro pa natatawan niya ito ng panahon, ini po na may kinaraman sa mga paghiro kan sa tuyang mga bulod asin mga daga na maraot ang epekto sa mga kababayan ta. Mga tugang, yung beautiful island of Cagraray. Yes. May problema na mga tugang ta kan magkaigwanin mga konstruksyoning tinampo sa lugar, tapos nagparauran, inabot din baha mga tugang so mga kababayan ta, mga barangay ta dyan. Kaya kanakaging second regular session kan sangguni ang bayan dyan sa Bakakay Albay, kanakaging aldaw, na gamit ni Dagabuso oras sa sesyon para tang tukaron mga tugang asin aramon ano ang kausa kan massive and life-threatening floods mga tugang sa mga mountain barangays kang Kagbulakaw, Taanagan, yan, Manait, at saka Namantaw. And kung paano kunyanaan maresolbiran yan na apektadong mga residentes. So sa mga barangay captain, nagpaabot sa ng mga inagrangay, face to face mga tugang sa representante kang DPWH Region 5, tapos yung DNR Environmental Management Bureau, para ipaabot sa indang mga struggles. Tapos pinailing sa mga retrato. Nanailing po nyo sa screen, iyan na sa retrato kan mga nangyari po mga tugang dahil talagang sa construction kan mga tinampo, nagwalat po ning maraot na epekto, puminarasiring sa salog, nagiribabaw na, tapos so mga tubig, nagpasiring na sa mga harong. Yan. Iyo, grabe yan, grabe. Iyo po, Kagbulakaw yan, ang Kagbulakaw yes, nangyari. Kagbulakaw. Tamay ginibo pala na spillway dyan na dati ng pig-contract kan mga kababayan ta, pati ka mga barangay officials. Pero dahil man dinangog kan DPWH, ta nakaprograma na da. Tang gusto ko tani da tulay. Kayan ngaya, pag iyan ngaya binulusan ka mga ragpa, iyo na nga naman, iyo man agad nangyari. Dahil man nila na-experience saloy na panahon, ngunyan, naging problemado ang sa inda pong barangay. So, ang sabi, nagtuga so DPWH na i-dredge ang mga salog na huminababawo na dahil duman sa kadakol tunidadang debris. May mga daga, may mga dugi, may mga gapo na hinali duman sa tinampo, puminasiring sa mga salog, and sabi, iyan nagkapadagos na namamatian dahil sa ongoing pa ang konstruksyon mga tugang kan mga tinampo duman. Pigtry ko kuta na makauron si Father Noli Alparce, ang kagawad mga tugang kan Sangguniang Bayan at chairman kang Committee on Environment na present duman po sa pagtiripon, kundi to no avail. Pero maaray man ang pigdumagaro ni Padre. Day kita na simbag tabi Padre Momoy. So diba nasa luwas kan country? Opo. So yan ang kunyan, yan ang sitwasyon ngunyan. Ang sabi, latest kasudma, report ni Jomar Sakuya, nagdumana so engineer kan DPWH, as in mga staff, binisita na, so pinag-assess so sitwasyon, duman sa Kagbulakaw. Na ang sabi, rangkaw na na so itong spillway, tapos guminibo ning garo earth dike, tangani na para mientras dahil na mag-spill over so mga tubig na minabulos naman pasiring sa barangay. Pero bako ito pa ang aksyon na pigahalat kan mga kabarangay duman. Ang gusto ninda madred susalog tahababawo na databi pader. Iyo. Pero makangalas nga po baga kaan ta
Haluyon pa ako na destino dyan sa Kagraray, duman sa Kabasan, Opo. Sacred Heart Mission Parish. Mhm. Kaya tapos, yun ang Kagbulakaw na, pasiringan dyan sa Bay, ano? Misibis. Misibis Bay. Misibis, Kasi oh. taraniyo nandyan. Mhm. Kaya ito, kan dahil man mga construction dyan, dahil man kami naka-experience kiba nga baha. Iyo. Siguro, sa idali sa mga ragpa, hali sa Manait, na may pig-construction na diba na, Iyo. may pig-construction na diba ng tinampo. Utan manait pa lang, dahil pa man gabo simentado pa dahil. Itong tinampo pa sakat duman sa manait, dahil pa man ito konkretong gabos. Kaya, pagparaura na sunod-sunod, ibinulos sa mga daga, pasisiring na duman sa baba. Yun na yan so dahilan. No, minababawo na so ano yan, so mga salog. Suminupay na sa mga salog. Opo, kaya iyan po ang sitwasyon. No? Yung mga arong, rinalaog na nindugi. Yung tinampo, yun na naging salog. Pati barangay hall, nilaog na nin tubig, mga dugang. And talagang perwisyo sa mga kababayan kang manasambit pong mga mountain barangays diyan po sa Isla Cagraray. Mountain and Island Barangay. Island Barangay. So, yan po tabi adi. Mamundo, padre, ano? Garong... Magkamurumundo nga ni po. So ba naman sa kanta na kuminsan ang modernisasyon, minapoon ki pollution, Iyo po. minataong problema sa nasyon. Oho. Yan ang kunyan, ano? Yan kasi ang pagkakaiba di sa tuyat, di sa to pag may konstruksyon, kikaros ang bulod. Sa ibang nasyon, may preserver ang bulod, liluho ang bulod. Yung nga ni, Gigibuan tanil sa irarom, pero preserbado iba ang... man paanoan sa tuyang konsepto. Sa inda, ang mahalaga ho na maray, lalo na sa Japan, mahalaga ho na maray ang nature. Yes, oo. Sa mga Pero nadungan mo... kung hilingon mo, ang construction naman kan mga tinampo, mga redes, magayon nun lugod. Duro diretso, kaya nga igusin ng bullet 30, duro diretso san kung may bulod, luluhuan. Kumbaga Kung, daing para usog sa kapasakat. Pader, Daing ko yan. daing para usog pasakat. Daing, duro diretso sana. Diretso sana. Tapos, mantenido sa bulod na preserbado. Yes. Katapos kung may mga salog man, katapos kung maluyaan substrate kan daga, i-elevated viaduct ang gigibo. Viaduct. Ayan. Oo. Sana yun ang ginibo dyan sa Andaya Highway. Ayan, galos gabos talagang mga kunyan-kunyan sa Bicol, adi. May mga pangapudan na ngani na dapat nga eksaminon kan MGB ang mga kadagaan. Di sa tuyat, may minarulubog na sana. Bigla na sanang minalubog. Day man nga arog ang kaan kay ito. Kundi arog talagang garo padre, ano. Ang sabi baga pa, Kaya no? may kadako na nagsasarabi kan mga baig din na BBM da. Alam mo kung ano daw ang BBM? Sarabi nila, BBM nga baha sa Bicol, malalim. Ay, mga tao na talaga. Mga tao na talaga. Grabe, may na-receive. Yan, siguro iyan ang ano yan, yung mga nangyayari ngunyan, sana maging ano yan, eye-opener sa mga nasa construction, pati na sa mga sa DPWH, sa mga nasa gobyerno na nagmamantinir kang sa tuyang kapalibutan na bago man pumuon ang mga proyekto, sigurohon ng environmental impact dahil maging negatibo. Kaya nga ni may environmental compliance certificate baga. Una ko po, yan ang environmental compliance certificate. Nagpapahilig na hararom na pag-aadal sa kapalibutan. Supposed to be, dapat arugan pa din. Diba? Kung may hiroong kang mga lugar, ano nga yan magiging impact kaini sa source kang tubig, kunigwa, sa impact sa komunidad. Kung minsan po baga, ito pighihiling na substrate, nagiging sa ng sobre
imbis na substrate Sobre, ang asikasuhon for sobre sa imo. for sobre sa imo, gibunta ngayon eh. Ayun, okay, so, ayan ang kunyan, ano, halos kunyan, ayan ang ano, ayan ang sitwasyon kunyan dyan, Father, sa, ano yan, sa, ano ni, sa sitwasyon sa Isla Kang Kagraray, so mga Pero at least, barangay ta dyan. ngayon man, araw po nga ni Ken ang nangyari dyan sa isla. Pero gusto ko man na tawan magsaludo ako enot sa Sangguniang Bayan kan Yes. Bakakay. Mhm. Lalo na kay Padre Noli. Talagang sensitibo sa mga pangyayari sa kapalibutan, kung ano ang nakaapektat sa mga tao, Mhm. i-aksyon ng tulos tinda. Iyo, opo. Katapos ini man na ining DNR saka ito pang DPWH, Aha. at least nag-aksyon. Salamat sa Diyos Mhm. na nag-aksyon man. Sana, pero sana dahil matapos diyan, kundi talagang padagos yan na mapakarahay talaga yan. Aha. Ayun. Yan po ang ano, di. Talagang kunyan. Dapat na idalion dahil pa na sisiguro ang kamugtagang kampanahon. May laninya pa. Bataan La Nina, puro sanaan tubig, ulan, Oo. baha. Correct. Aha. Ayan. So, sana garon nagtuga man da duman sa in open session sa Sanggunian nagigibon nila ng paagian. Hopefully maidali ta nganing maali man ang sakripisyo kan mga kababayan ta diyan. Tabata diyan ngani sa mga giniribong tinampo may mga nagrarasay na pader. Naging so ikinaag na so mga ano baga mga pangulang ginalang kan ano yan talagang pag-uran ibinaraba. So nagsisilbing peligro man sa nagkakapir ang mga motorista dyan, so mga kababayan sa nag-aagi dyan. Bata na kulao na, enang tinampo ko na dyan sa Isla Kang Kagraray. Hmm. Katapos duman naman nga na sa Batan, nakulao na kaginawaan sa mga tao. Oo. Saka ito, kanadestino po ako dyan, ay sus ko, naghahalat kami kan tao, na kung minsan halawak may wason ang hunas, mahalat kami ng tao, kung minsan nganing tao pa, may nahali kami mga alas 4 pa rin aga, nga ni makabalyo siya na dyan sa Bakakay. Katapos kung minsan madagaton, kung minsan maagi pa naman sa nagtapis, grabe po ang sakripisyo. Ngunyan, nakulao ng bagay po ini ang nagkaigwa dyan ng mga tinampo. Bukod ang mga tinampo, araw ka nangyari, puro man binaruga, ay gusto niyo perdon. Iyan ang kunyan. Day na antisipar ang mga posibleng mangyari sa mga maabot na aldaw na kapag iniro pa ngayon ano ang magiging mga konsekwensya. Ang nagsaparso ano yan, so mga kababayan nga to na nasa dilantera ng peligro kapag may mga pag-uuran na dito na sinda kung anong mangyari sa mga masunod na oras. Ayan. So hopefully ining pagtutok na ini kan Sangguniang Bayan talagang magsunod ang kunyan ang mga departamento na naunambitan para trabahonin danin tamaan sa indang mga trabaho. Prutira ng kapalibutan tapos ang construction dapat daini negatibong maging epekto sa tuyang mga kababayan. Parang kunya magana in every development there is a corresponding distraction. Pero dapat minimal. Di ba? Bagong araw ka na garo dilubyo na nangyari sa inda. Garo baga, so bataan mo niyan talaga, grabe na pukaan ko yan. Grabe na, minaabot na talaga in climate change. Problema talaga ang climate change na ini. Iyan. Ang panahon ay nagbago actually, kung ginangunta, masabi tayo itong sa LA wildfire. Kan talaga ito, sobra-sobrang paros. Yan, maparuson. Nagparalakop su kalayo. So, bigsasabi ta po bagang kan mga gurang na manok-manok, kaya minabalyo tulos ang kalayo. Tapig lulupad pa ano kang paros. Correct. Kaya makaskason, isa nagkapira lang na minuto, dakulaon, sarong soccer field ang kikaon kang kalayo. Yung ganoon mo yan. Kaya naubos-ubos ang lugar kan entertainment city.
Diyan po sa Ang Hollywood. sa Hollywood. Ayan. Okay, so Sa inapod man pa nung bako sa ng entertainment city, inapod man bagay itong godless town da, ano? dumandang po pa dress ko na 2 days before may garo event duman, garo Globe Awards, tapos may garo Golden Globe, Golden Globe Award. Pagkatapos sigwang garo presentation na yung ito may nakasulog ning sa demonyo na naglakaw-lakaw duman sa tinampo. Pagkatapos yung nagsasabi na godless city daw yun. Yun yung nangyari after 2 days. Yun na po namakot sa kalayo hanggang sa kadakol po ng mga nasulo na mga residensya. And kasubagong aning aga pati power plants ninda nagkaraba na, kuminaraba na. Yan po talaga ang kanya. Grabe. Problema kang mga kababayan natin dyan. Alright, okay. Hello kay Kuya King Rinaldo. Yan, good morning Databi, Father Momoy. Sabi ni Kuya King na Rinaldo. Alright. Okay, so makahirak talaga, Father, ano? So, let's just hope na magsunod ng tama sa sendang pangako ining mga tawang kan DPWH. Para rumunan Sana nila dahil yan. pag-arogon kan DPWH sa mga amigo ko ito, mga nagkandidato. Sabi pa ano sa kuya, ngayon pa, grabe ba ang mga tao mo yan? Nga ko ano, pinangakuan mi na nga, gusto nga ninda, utubol mi pampangako. Igagawa na nga, tinugaan na nga, gusto sunodun pa. Nagpunod pa. Ay, sus Mariusi, pare. Okay, so sa mga kababayan tapo dyan sa sa Kagbulakaw, sa Tanagan, sa Manait, Namantaw. Ayan, arantabay lang po kita. Tututukan taman nini dyan sa DPWH. Kamanga dapat din giribuhon from time to time mapasar kita. Tangani po mailing tang development kung talagang ginibunin ang mga lakdang na maprotirang kamo. Tapos na mapadali ang pag-semento nindakan itong tinampo pa itaas sa Manait. Tanganing maging firm na daga. As hindi na magparabulos pa ibaba. Halos 2 taon na garong padre yan. Tinampo dyan dahil natatapos. Yung nga ni. Garo na inot pasulanding ang helicopter na natapos doon sa itaas. Ay, Diyos ko po. So yan, mga tugang primero niya itong sana, sayang lang, tadayta na kukontak talaga si Padre Noli. I've been trying to contact him since kagabi. Hanggang ngunyan po, dahil ko talaga nakukuha. Pinag-text ko na pero dahil man pong reply tabi. Kaya siguro sa mga masunod na panahon maka-istorya si Father Noli kan development po dyan. Okay? Alright. So, Father, bago kita, gusto ko po saludar kay Father Noli sa tanggo na yung bayan ng barangay. Katapos duman man ang ako na DPWH. Saludo po kami na at least nag-akudat todos kami. Opo, ayan. Okay, mga tugang, naldang abiso mo? Yan, mga commercial na kita, Father. Tapos, taon-taon na po nagtagaro si Sir Edwin. Duman sa Mayon ngunyan. Nasa Bulud. Si Edwin, si Ray. Si Ray, yan. Sa mga tao duman sa Mayon. Kandaraga. Opo. Mayon. Bakong Mayon Volcano, Mayon Daraga. Barangay Mayon sa Daraga. Mayon Daraga. So, ayan. Kaya baga duman. Duman sa sanitary landfill. Yes po. Ayan. And then, maaraman ta kung anong tuyo ninda duman. Agaro may milagrong gigibuon sa duwa. Para sa kapakanan kasatuya pong mga paratanom. Asin kasatuya pong mga kababayan. Mamaniyar ta ang nintama ang satuyang mga solid waste. Tatamang-tama zero waste month ngunyan pong January. Bula na ini kang Enero. Opo. Taon-taon, babalik po kami. Istambay lamang po. We will be back after. Makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Figaro, Figaro, Figaro.
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Ang mga baretang ini, hatod sa indo kan mga minasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural
natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan. Habang ang methosulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang Artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Alright, mga tugang, balik po kita sa programa Boses ng Kapalibutan with Father Mamoy Borromeo. Yan po sa Mary Siling Sanctuary Broadcasting Center. And nakontakta na po mga tugang si Sir Edwin Ribangcos. Nasa tuya pong kapartner. Ang warriors kang mga environment. Yan po sinda sa Barangay Mayon sa Daragalbay. Sir Edwin, good morning. Good morning, Sir Mar. Yes, yan po tabi si Father Mamoy man sa ibong na linya. Yan po duman sa ano yan. Ayan. Good morning po, Father. Ayan. Good morning, Edwin. Iyo po. Good Mabuhay morning ang dyan sa albay. mga taga Mayon, Daraga. Iyo po. Ayan. Okay, so may mission ka mo dyan tabi, Sir Edwin. May mission tabi so Laudato Si. Mhm. Digdi sa tuyang mga Eco-Master Aha. sa Barangay Mayon. Barangay Digdi sa Mayon. Panuan ng Daraga. Ayan. Saan ka mo exact nga location tabi, Sir Edwin? Yan sa Mayon. Sangunyan, yaong kita didi sa laog kang Ewa Beso. Okay. So landfill po bagay ni kan approved landfill Opo. kan sa tuyang probinsya or Albay. Okay. So yaong kita digdi ta gusto tang tabangan ining Ewa Beso Mhm. na itong mga basura ta na sabi tang ani baga kan mga nakaagi Opo. na dahil man nape-perfect so segregation Mhm. nadadara digdi so ibang papakinabangan Ayan. Aha. na nabubulok. Correct. So, pagkakapasite ta ining tao digdi, Mhm. tanganing makagenerate kita didi kan basura na pwede pang pakinabangan na maging organic fertilizer. Ayan. So supposed to be baga dapat Yeah. ang pigdadarasan na dyan sa sanitary landfill, so mga residual, so mga panapo na di. Kaya Iya lang, po. sa course kang collection kang basura, may nakakasabay dyan na mga itong nabubulok. Yes, so kadakol. Iyan. Kadakol na. Pigkikilo pati yan, mahal yan. Di, iyan ang ipoproseso, tangani na may convert ta into organic fertilizer. Yes sir, Mar. Ay, Yes, sir, magayon Mar. yan, magayon yan. Mhm. So, Okay. sangon yan, nasa proseso kita kapag educate kaning mga tao digdi, lalo so involved sa segregation, Mhm. ta ipamidbid ta sa inda na so nakakalakal nindang mga pang-recyclable o pang-benta, Mhm. igwa pang iba na dapat isegregate, Mhm. iproseso, iyon na po ito sa pagsasabi tang biodegradable waste, tanganing magibutang fertilizer. Iyan. Paanong sistema tabi kayan, Sir Edwin? Sisigregaron giraray kan mga tao ta dyan. Iyo po, magibo kita Dapat tayo na-segregate sa source. magibo kitang manual, base sa observation ko, magibo kita kay process flow, Mhm. and then i-implementar ta digdi. Ipepresenta po sa management Mhm. sa Ewa Beso, Opo. then kung ma-approve, saka po mapul implementation na kita kang process. Ayun. Di, aba kung ano gayan, may mga makinang pigagamit tabi yan, Sir Edwin? Iyo po Sir Mar, sa parehas kan tigagamit duman sa sako sa Memarep ka munisipyo. Opo. May process man kita duman ng mga composter, shredder. So, i-implementa man digdi. Ayun. Di, ano yan? Apera dyan sa mga biodegradable materials na yan, nagigilingon garo yan, ano? Into small pieces pagkatapos. Ano pang ihalo po tabi dyan? So, igwa kita Sir Mar, pigagaramit ng mga decomposer. Mhm. Yung para mabilis magbulok. Mhm. And then,
igwa kitang mga enzyme na ikakaag, Aha. tanganing ma-fortified, so iting maluwas na organic fertilizer. Ayan, okay. Pader, tabi. May apot ka kay Sir Edwin, tabi. Go ahead. Magayon, ayan. So, dapat ko tada yan, isegregate sa source. O dahil taday man na-segregate sa source, dyan na sana isi-segregate. And then sa segregation na yan, ipipermit yan, iyo. Iyo po, Pader, magi composting process. Mhm. Ayan. Mga pirang ko niya yan. Paano ang composting process? Itong pigtao po kang gobyerno na composter, nakipag kita sa sarong kooperatiba, ito pong laudato si kooperatiba nga, Pader, na willing man din magpartakean sa indang resources. Mhm. May makina sinda, may mga gamit. So tatabangan ko na ma-process, turuan ko kang teknolohiya. Tanganing itong makina natin na tayaon digdi sa mga material na nabubulok, mapapakalay, magkaigwa ki benepisyo. Mhm. Ayun. Okay. O di, dakol-dakol ang bulyong garon dyan na nakatambak na. Dakol na, Sir Mar, talaga pala ng volume ang nabubulok. Ayan. Pirang ano yan? Pirang simana, pirang bulan para mapakinabangan, bago mapakinabangan after na mag-agi sa fermentation. Although, aloy, siguro tama po pa sa nakita. Tama pa man kita didiki mga inoculant. Mhm. Makahalat kita mga 2 bulan gayod. Mga tuman. Tutulo. Igwa na kita. Ayun, yun. Di, dakulang bagay man iyan para sa mga kababayan niya to, na mga gustong magpadagos kang pagtanom. Iyo po, Pader. Ayo, Sir Mark. Mhm. Yan po, Pader, yan go po ahead. pagang biofertilizer. Gagamito man yan sa pagbulong kan dagat ng paggang. Ayan, pagbulong Kaya kan daga. siguro, dahil man pwedeng gabos na organic fertilizer, magamit man gano'y ki commercial fertilizer. Kundi bako ng gabos. Mhm. Ayan. Bao tayo ray. Mga parang porsyento daw po, Edwin, ang gagamiton kan iyan ang fertilizer na yan, organic fertilizer na mapoproduce din daw. Katapos, pirama na porsyento ang gagamiton sa itong itong commercial fertilizer. Sa sarong, alimbawa sa sarong hektarya, matanom ki paroy, o kung kaya sa mga plantitas, mataranom man dyan sa indang mga harong sa container farming ninda, katapos sa iba pang mga pagtaranom. Mga paano ang sistema po ngayon? Igwa kita, Pader, na pigsusunod na transition application, combine ini kang bio fertilizer or ining compost or organic fertilizer, tapos ining synthetic, so nababakal tabaga mga triple 14, urea, arugaan. So, pagka primero ang farmer magamit, halimbawa sa rice field, sa sarong hektarya, ang initial recommendation mi dyan, sa sarong hektarya, mga 10 hanggang 20 bag na organic. So, kung nagkakakaan na 20 or 10, i-reduce mo man so sa imong synthetic, mga 25%. So, sa primerong taon, 25%. primerong season, primerong application, i-reduce mo siya 25%. Okay. Tanganing, dahil man masacrifice, so needs kang nutrient. Kung grabe na po ang kulang kang nutrient requirements kan tarong farm. So, the next application, ganun din, 10 to 20 na organic. Pag magayon so ani previous, i-reduce mo ng 50% so synthetic. Ayun. So, Hanggang na-analyze mo, break wrapping, na kaya na, dawa-day ka na magka-synthetic, organic na lang ang ipagkaag mo. ayun. So, dapat balance mang giraray na dahil man masakripisyo so produce mo. Yes, yes. Ayun. So, parang gradual kang mass shift to organic. Yes po. Dahil pagbiglaon. Yeah. Normally, bagatabi, Sir Edwin, pigagamit ang mga synthetic na yan during the vegetative phase.
kang pananom. Iyo po. And then pag Ang needs kasi ng tanom hanggang sa early reproductive stage. Yeah. Kaya dyan traffic kakagso synthetic. ayun, tapos pwede ka nang magano no. Kung halimbawa ngayon pasiri na siya duman sa flowering stage garo o pagburungan na, pwede ka nang mag-organic. Actually, Sir Mar, nainot dapat ang organic ang paggamit. Nainot dapat ang organic. Land Ayun. preparation pa lang, yaw na duman. Land preparation niya o na sa organic. Yes, yes. Tangani na sa mga panggang na daga, mabuhay giraray. Yes, oo. Ayan. Father, gawin tabi. Pero gigibo nung basal. Aha. Pero ang hapot ko po, Edwin, ini pong kuya, ining organic fertilizer, pwede bang po ini ma-tailor-made sa pangangaipukan mga tanom? Mhm. Halimbawa, igo po ba kitang triple 14? Gusto mong sabihin, pwede man kita makapag-formulate ining organic fertilizer na nga kung kinakaipan yan, mas dakuling ang iding phosphorus, mas dakuling ang iding kaipuhan na Potassium. nitrogen. Nitrogen. Kita maka-formulate kayan? Yes, Father. Depende po sa material na pigagamit. Ayun. Halimbawa, gusto mong alangkaw ang nitrogen, mga nitrogenous leafy or plants ang gagamiton ta. Buda chicken manure. Chicken o manure. Atula, o arukaan. Yan ang Pag alangkaw gusto ka ang naman- alangkaw ang nitrogen kan chicken manure tabi ari. Yes, pare. Ayos, Sir Bar. Mhm. Ngunyan, Okay. kung sakali naman na mababa ang potassium kan sa imong daga, so kaipuan mo mag-increase kay potassium sa compost mo or sa organic, ini naman ang mga batag, subak ang batag baga, Sir Mar, Aha. dahon kay batag, Okay. o to butol kang mais Mhm. na pag-shred baga, pag-tracer, tayo Yes. naman pigagamit. Aha. Pwede ito i-incorporate. Alangkaw ang potassium. Aba, may kanya-kanya din pala talaga yan ari. So, Oo. very scientific palan. Very scientific ko palang pag-ibo kang organic fertilizer. Kaya, very, kaipuan man talaga kaya na pag-adalan na maray katapos ang mga parao man mag-adal man kung anong pangangaipuninda sa daga. Correct. Oo. Yes. Magayon po ining very exciting ini na Mhm. kuminsan pa sisabi ito sana bara-bara sana papatangay compost. Maski- Yun na yan. Maski na yung Yun na mangyaykuhan. O yan ang Oo. minsan adi. Halimbawa, ayo baga Sir Mar, ngunyan kadakol baga dyan yung mga shell kang sumbunay. So eggshell. Excel. Aha. O iyan, pigpa-process naman yan. Igwa makita na kukuha calcium Calcium. Mhm. para ang mga tanom pag nagbubunga na mas magayon siya. Yan ang tiga-spray. Pangpakintab yan tsaka So, pangpa-crispy. Foliar fertilizer. Mhm. Yes, Father. Opo. Ayun. So wala talagang zero waste pala talaga, Sir Edwin ari. Zero waste. Yun po, Sir Mar, ako, sabi ko na nga, ini pag na-process tayo ng mga gulay na basura, prutas, peelings na nabasura, Mhm. ang dalagan kayo ni pabalik sa farm, tapos pag nagbunga na naman sa tinanong, pasiring na naman sa saod, pasiring naman sa lamesa, Pasiring pag-igwa naman naman dyan na. basura, ibalik na naman. Yan, Cycle, ini, Sir Mar. Ayun, yun ang pinakamararay-rahay na cycle. Oo. Di ba? Ayun pala na bigla sabing circular economy. Mhm. Yes, Yan. Father. Ayan ang parairahay na paikot-ikot. Tamay Oo. may benepisyo. Kaysa sa paikot-ikot na walang benefits. Ayan, o di ano yan? Ang ano kayan? Ang itong ngaya pilang bulan mo dapat i-stack yan o pirang taon mo pwedeng i-stack ang organic. And paano ang pagsari kaan? Actually, Sir Mar, kung abo mo yung gamit o sobra ang gamit, mag-ipo ka lang kita. Hoy, pakiara daw tabi, naputol. Baka nakunyan si i-redial mo, o bak, ang bida na, nawara na yung battery si Sir Edwin. Problema na. i-redial mo lang ito. Yung number na, 0992 baga. Ano yan, baka nalubat si Sir Edwin.
Baka nalubat. Di, yaon sinda duman sa Iwabeso. Sa mga personnel duman pala ang tatawan ng di na nag-connect. Abakan nalubat si Sir Edwin Pader. Ano daw si Ray? Di akong number ni Ray kaya. Ang lalaking ande akong numero ni Ray. Ayo, wala na kunyana. Wala na garong nalubat si Sir Edwin. Wala na digdi so number ko ni Manoy Ray. Wala na digdi sa cellphone ko ta. Nawara baga pa dir so dati. Yeah. Ayan. Kaya, pero, para gustang restoryanta. Oo. Ayan. Na, at least, sunaguno ta kay Ray, kay Sir Edwin, Mhm. na talagang very scientific palanaan sa indang pag-ibo kining organic fertilizer. Yes. Kada mga iba-ibang kada needs kan mga parao kan daga dapat adalan man katapos kung ano man ang materials sabi niya ba sa bago kung ano man ang materials yan maipo-produce. Correct. Maipo-produce na fertilizer. Kaya para sabi ta mga baga pati nga sa mga pangkan bunay, sa mga shell kan bunay, Yes. mga eggshells, High in calcium. may mga- Ayan, yaw na. Ayan. Ayan, yaw na si Sir Edwin. Sabi. Ay, Yan. salamat. Ang bunay pala, may calcium pala na rin, parer. Yung kaya pala nailing ko ito. So, duman baga nagbisita kita duman sa Bukaf. So, mga estudyante, nag-gibusin na kayo itong shell kang bunay na pang-spray. Yung palang pag-spray pala niyan pag nagbunga na di. Pag nag-flowering stage, mong calcium, paipuan pala. Ayan, ako ba? Okay, Sir Edwin. Yes, sir, man. Yan, naputol kita. Ayan. Okay, Father, may ano ka po tabi kay Sir Edwin? Ito nga na sa padagos na po ito sa mga iba-iba pong mga ngayon po kandaga, iyo man po ang ipoformulate ninda kung paano kung anong mga materials kan ining pabulokon na mga ining composting. Kaya mga iba-iba man po palan. Iyo pa. Ayan, kung halimbawa... Saro pa, Sir Mar, di dahil lang narireparo na sanggang unyan tigahanap ko kung sa'yo napapaduman. O yan bagang mga kaliskis kang isda, mga hasang, mga bituka. Opo. Kung wala ka nagkukuha, kukuha unta po yan, dadaraw unta digdi ipaprocess ta. Ayan, pwede yan na, anong apod yan kayan? Is amino. Amino acid? Advanced stage na kan amino na panggamit sa tinanom. Pinakamagayon man yan, Sir Mar. Ayo, no, mariray man ang pangpabunga. Pampabunga. Kuda sa mga manyog. Sa nyug, ha? Sa nyug. Gusto ko yan i-recommendar. Ta ang nyug, medyo gayon ang meat. So itong laman baga niya. Ayun instead ngayang asin sana, yan sa lakanta kaya na ako niyan. Amino. Minagayon. Amino acid. Di pwedeng ang lumbod kan, malang yumok na. Siram sana, Sir Mar. Minahibog. Maibog pa. Minahibog. Iwan pa din ang wonders of science. Yes. Diba? Buda, so tuba, Sir Mar. Di bulos-bulosan. Tuba. Mas mabulos ang tuba. Mas mabulos ang tuba. Wow. Di mas dakol kitang kunyang kayan. Dakol kita kaya na mapuprosesong mga cocoa sugar at saka coconut syrup. The best. Saka energy drink. Energy drink. Ano yan? So, yan i-introduce ta nganing dahil na magparagrangay si mga farmer. Yaon man sana sa palibuta ang abono dahil na kita maduman sa ibang lugar, sa ibang bansa. Yan talaga ang dapat ko yan. Massive na ang information tabi, Sir Edwin ta. Dakol na nasasayang actually niya kung sa ang resources, kundi napatubod kita kan mga kunyan, dumang kita magparakwa sa ibang bansa. Kan mga 1980s. Napatubod kita. Ang resulta, pinait-fight naman, magayunon niya
nagkagaradan so sustansya kan daga. Yes. So ngunyan, so ibang mga Pero farmers panggang na. pag nagtanom na disganar na ta dahil man ngayang kita diyan. Nagkaturo Ma-construction man na na sa pati nangyay iba. ako. Na-trauma eh. Pero ngunyan, dahil sa pag-introduce nindo yan ng mga teknolohiyang yan na simple sa naman, pero at saka ang resources yaon sa naman, kay puan lang talaga na tiyagaan at tangani na maproseso tang maray. Dakulang tabang Yes. po yan tabi si Redwin. Yes, sir, ma'am. Ayun, pader. So, Yaan man dyan si Ray, ano daw kung makauron taman si Ray, ini po palan, kay puan naman kay niki-organizing dyan, dawa dyan sa Saud, kina kay puan dang organizing, tanganing itong mga eco-aid, iyo ang magkuakan mga iba-ibang segregated na materialis dyan sa Saud. Ayo po. Ya, Halimbawa, Sir Mal, pwede ko ipasa kay Sir Ray ta Ayaw pa. nagtatabil siya. Ko na, may gusto ka po tabi na idagdag pa, Sir Edwin. Ang final ko tabi Sir Mal, ining tigi buta baga ta boses kang kapalibutan nag-agrangay na. Aksyonan ta na. Niya. Sa boses kang kapalibutan nagtalagang nagpapamati na sa tuya na nagdudurlipirin siya na tarabangan ta na ini, aksyonan ta na mapakaray ini. Ta saro sa sabi ko nga ni magkakaigwa kita kay ni kay waste crisis pag data tinabangan na mapakaray ang mga basura. Ayan, Nangalagan iyan sa dagat. healing our soil. Yes, Sir Mal. Salamat tabi Sir Edwin. Baka Okay pwede po, ming thank you. makaistorya si Manong Ray. Yan. Sige, tayo tao ko ini. Oo, yan. Si Kari. Anong Ray? Nagkunyan, nasa pagplati ka pala si Sir Ray. Oy, Manong Ray. Hello, Pai. Hello, Manong Ray. Bye. Ay. On air ka tabi sa programa Mini Pai. Manong Mar. Yupo. Ayan. Marayo ako. Okay, may hapo tabi sa imo si Pai. Maribok. Hindi ko maintindihan. Ayan. Rumayo-rayo ka dyan tabi. Maluwas ako. Ayan. Rumayo ka gilid. Tanganing Marilayan. Okay na. Nasabutan na. Yan, Manong Ray. Mabalos. Ayan, nakaurumi ka sumago si Sir Edwin para duman sa pagpunta dyan kan programa dyan. Now, sa parte mo, ano ang sa imo magiging papel tabi dyan? Ini tabi, ining papel ko digdi, maipaliwanag sa inda na ang pagibo ka ining biofertilizer na ini, na produkto, kay po ang tarabangan. Saro sa sistema, iyo na yung pagkukooperatiba. Iyan. Okay. O ngunyan, day man kay puhan na magbilog ti bagong kooperatiba, daigwa na kita. Okay. Iyo ining Laudato Si Agriculture Kooperatiba ta. Okay. Kasubago nga ni, yun na pigpapaliwanag ko na sa inda na tanganing makaiba sinda di sa programa, kay puhan magmiyembro sinda di sa kooperatiba. Ayun. So ano yan? May mga kunyan-kunyan man yan. May mga kada-kada sa section halimbawa. So diyan na nga sa gugulayon. So mga parakuo diyan kan mga ano yan? Mga dapat ay proseso diyan pasiling diyan sa Iwabeso. So mga ano? May mga collection collector ngaya kang kunyan kang itong mga ay ipoproseso ta na the value waste. So value waste. Opo. Iyo. So dapat i-organisar man sila. Lambang kilo, in fact igwa na naghahapot kasubago, gura naman daan por kilo. Na value waste na. Dahil ko pa masimbag dahil ta pa manauronan sa board yan, ano. O kaya pero igwa na kitang ideya na halimbawa pwedeng ano daw kung 25 centimos por kilo, hindi lang, ano, tayo aram. O kung piso yan, no, ano man, ano. Adalan ta. Yeah, adalan ta talaga. Adalan ta maray. Dahil ko aram, kung aram ni Sir Edwin yan, ano, kung igwa na siyang experience siya, kung gurano ang barakalan, kayan, duman sa daraga, ano? O kaya kung sa ina
mga ano daw, anong farm ang nagigibo ka ini. Dahil ko aram, ano. Pero pwedeng argayan. May an tultol ang gustong sabihon, tatawan ta ki value, igwang monetary value, igwang kantidad, an mga basurang pigkokolekta ninda. Ito nga ning mga residual na nakokolekta ninda, average baga nga ni, sabi ninda, nag-average sinda ning 400 kilos per day, lambang saro. Ay, dakul pala yun eh. Iyo, dakul man, yun mo. Ang tagayo ng kantong. Pero ang kantidad kay ito, minaabot sa ng 300. Iyo, 300. Kung sabi ninda, kung medyo dakol, nakaka-500 sinda. So, gustong sabihin, more than 400 kilos. Ano? More or less, or less than, minaluwas, less than 1 peso ang kilo ninda, ano? Mga kayan. Pero ang magaling ka ni Manong Reyta, ngunyan, tatawan ta ng value sa bio waste na imbis na ipagparatarapok sila kung sain, ngunyan, magkakaigwa na silang interest na tipunon ini, tayo ang value ini. Tama. Tigwawalat man sa naninda. Antaram ko nga ni tabi sa inda, Manager Mar, ining ano baga, ining pagkukolekta ninda na igwang value, dai nasasayang. In fact, so ganansya nindang uroal daw na halimbawa nakaka 400 sinda. Sabi ko, kung gigibuhon nindo ining para sa programa ta na maggibo ki biofertilizer, madudubli ang ganansya nindo sa aldaw. Tibad matripli pa. May dugang na pagkakakitaan. Iyo tabi. Dugang nakabuhayan talaga ini. Magayon nakabuhayan. Opo, pader, tabi. Tapos dakulang tabang patabi sa environment baga. Yes. Manong Ray, si pader may apot sa mo tabi. Go ahead, tabi, pader. Ayun po, pader mo. Siguro magayon po kayo ni bako sa ng kwartaan dilensya. Kundi pati man so anong ikaka-contribute ninda sa environment. Tapos ipunta man na ang magiging benepisyo sa inda kay niyo. Bako ang perming maray ang sadod dinda kaya pwede man na tawan silang PhilHealth o kung mag-join sila sa cooperative. Magkakaigo silang PhilHealth, mga social services ta. Mga social services ta yan. Tangani na, tayo pagparaisipot, 500 tama na ngayon. Imagine, 500 pesos o 800 pesos a day. Nakulang bagay yan. Pero, kulang pa ito sa bulong baga. Kulang sa bulong. Inaram minaman niya na dakulong bagay na ining pag-ibuta init ta an salod ta sa pag-ibo ka ining organic produce na ini or product dakulang tabang sa tuya sa mga farmers and sa environment. Ayun. So talagang essential talaga na magkaigwa ng organisasyon. Ompo. Well, organisado na kita, malaog na nga ni isa, malaog na lang sinda. Kung mag-organisar pa sinda kibago, ay madidipisilan pa, mahaloy pa yan. Ayun, okay. Di mag-membro sinda sa Laudato Si Agriculture Cooperative. Agriculture Cooperative. Iyo tabi. Ayun, okay. Pader? Magayonon po yun. Talagang mangyayari po ito sa permitabi ko para sabi na sagip kalikasan, sulong kabuhayan. Sulong kabuhayan. Iyo tabi. Ompo. Iyo. Okay, di ano yan, Manong Ray? Food security and environmental protection. Gabos na klase ning kunya na, gabos na klase ning mga bio waste, including yung mga coconuts. Iyo po. Ayun. Mga coconut husk, coconut feed. Iyo. Ayan, kumpleto naman kita ka ng mga gamit garo. Para pati mga dakulon ki mga nalalapa digde, mga awot, mga dahon,
mga saradit na mga sanga. Aha. O dakol na lalapa digdi. Iyo po. Okay. Okay. Si Manong Ray, salamaton po tabi sa presence mo sa programa. Thank you very much. Iyo po. Ayan. Opo. Okay. Mabalos man po. Yes po. Pader, mabalik po tabi kita taon-taon sa naman para sa sumada. Oras na to mga tugang alas 10:43 na po ni paggaga. Diday ko, diday ko, diday ko. Sa albay, sa tuyang, bistuho na siya. Sarong babaeng matinabang, madangog sa mga inagrangay man. May pagbakulog siya sa probinsyang Albay, ngunyan sa tung mamamatean. Ika ako gabos kita magtarabangan para sa progresibong Albay. Diday ko siyang mataong serbisyo sa edukasyon at turismo, maging sa salud, seniors, women's at youths. Abay mahal ko yung si Diday ko. An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something smarty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you feed is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambal po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tuhod, siko, baywang, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala,
Ang Arterisyn ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang Arterisyn sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Alright, balik po kita mga tugang sa programa. Hello kay Ma'am Rosa Betis. Ayan, good morning ayam. Bati po Heaven's Friend Agarwood Tea and Plants, Vitano, Legazpi City, from Malati, Manila. Tiway po sa program. Si Josa Rakion, Ma'am Josa, sa Monday ko na nito karon tabi na kunyan mo, out of topic kita. Wala mo sa senior citizens, ano? Sa Monday na, taka sa impo ining lugar at saka ano ining benepisyo para sa senior citizens. Pakitext na lang po tabi, adi, para po matokar ta sa Monday. At ngunyan po kaya, iba man ang tema na pig-uuramin ni Padre Momoy para po sa kapalibutan. Pader, balik po ito sa program. Hello po tabi. Yan, okay? So, may kunya na lang kita. Igwa na lang kitang 12 minutos, 10 minutos pala bago madeklara kaming illegal ni Pader. So, isumada ta na garo Pader. So, sa tuya po na yes ano yan? Po, isumada ta na. Apa, okay. So, sa Kagbulakaw, so, sa isla kang Kagbulakaw, ano na ang kaya mahiling ta po bagangon niya na gapos na talaga nangyayari. Ang mga bulod nagsurupay ang mga salog nagsurupay na ang mga po dahil sa nagtitiris ng mga bulod. Ayan. Po dahil nagtitiris ng bulod po dahil man sa kung minsan bakong masyadong appropriate ang mga gibo nato mga infrastructure dahil masyadong pigturan, masyadong pansin ang mga inaapod po bagang environmental impact. Yes. Tsaka sana yung ano yan, talagang yung pagkuaning environmental compliance certificate, talagang pahigpiton. Day basta-basta na magtao ka yan kung day man talaga na adalan kimaray. Yan, tanganing so impact mabawasan. Right. Okay? Alright. So, we will follow it up mga tugang sa mga masunod. Baka sa next week makaurunta na si Father Noli, si Gagawa del Parse, para po mapaliwanagan kita asin matutukan ta ano pa ang mga ibang naging problema duman asin mga magiging solusyonin da sa indang pag-ataman sa palibot. Sabi nga ni Father Noli, ang beautiful Cagaray Island medyo may problema na. Dahil tanangin may babalik pa sa dati kundi dapat na prutiran ta na sana. Ayan. Alright, and then siyempre digdi Father sa biofertilizers ta. Magayon po yun yung tukaron bako sana po yun yung specific dyan sa Cagaray, sa Kagbulakaw, sa Nahara din sa Misibis Bay. Mahalaga man po talaga na para sa gabos ini sa igdalalong sa Albay, tapos duman man sa Kamsur, so mga nangyayari duman, aron po ini Andaya Highway, ano bang ang dapat gibuong kaan? Kaya magpapara-insist naman ngunya na papakarhayo naman, perang taon na papakarhayan ang Andaya Highway iya. Never ending na history. Na talaga pibubugtag nila so appropriate na tinampo dyan na dapat bioduct, dapat elevated highway. Iyan. Opo. Okay, Father, sa biofertilizers, yan, may kunya na kita, no? May nahili na kitang kaliwanagan para po dyan sa mga kababayan ta na ma-involve dyan. As in, kita lambang saro, dapat ma-involve di para sa pag-attain kan zero waste. And then, ining biofertilizer na kulang tabang para po sa mga paratanom. Katapos, siguro, dapat ma-involve man igdi ma-involve man sa mga niyaon dyan sa sakdan. Kay puwan po baga sabi ni Sir Edwin, kay puwan ta dyan sa mga sira na so hasang, so kiskis, so mga hasang, kiskis, so bituka, ayan, tayang baga, tapos iba man so mga possible pang mga vegetables na nga nang iyan medyo in a way segregated. Tapos sa mga bake shop, mga bake shop man ito mga arikurong kan bunay saka most probably iba pa mga waste na talagang kapag na-segregate yan katapos gamitin mo ko sa nang i-dump sa
nganing mapasiring sa mga kadagatan at mga salog, magayunon po gaya din ita, talagang susunodon tayo ng pick-upon na zero waste man. Yan. Circular. Ano kaisipan dala kayo ng zero waste? Circular economy. Yan. Yan, circular economy. Circular Ang economy. iba man, regenerative economy. Regenerative, utilizing our resources. Yan, para dyan sa tuyang Kumbaga, inindaga, kapag dahil tamang pagpapabayan taman talaga inindaga, pabayan tayo inindaga, kung pagparagay mo itang puro sa na commercial fertilizer, mga pesticides, narog yan, later on, nagagadan. Iyo po, oo. Natampo man ang daga. Napapanggap. Dahil, maski anong itanong mo dahil natubo talaga. Except yung maski ani awot mo yung sinabo na. Okay. O, sige, Father, Tabi, sa tuya pong bendisyon para sa mga kababayan natin. Iyo. In the name of the Father, Son of the Holy Spirit. Amen. Amen. Dear Lord and Father, we praise and thank you for the gift of life, for the gift of faith. We praise and thank you for the gift of this new technology. We praise and thank, and we are aware now, Lord, that this technology should really serve to protect our environment. It should not really be used for our own selfish interest alone, kundi na maging makasunod po kami sa tinatawag na regenerative economy. Itong yung pangyayari po sa LA, ipagdasal din po na tinataas din po namin sa iyo, Panginoon, ang mga tao na lalong-lalo na ngayon naapektuhan ito, sobra-sobra po nawalan halos ng kanilang kabuhayan. At ang mga taong mga namatay, tinataas po namin sila sa iyo at humihingi din po kami ng tawad sa iyo sa hindi po namin pagsunod at pagiging stewards namin sa creation. Sana po mapaliwanagan nyo, ipadala nyo ang Espiritu Santo na hindi naman po kayo kayo po ay Diyos na mapagmahal at mapagpatawad. Ma-realize po namin yan sapagkat hindi naman po nangangahulugan, hindi naman po kayo kagaya namin na very sensitive na kung ano mang ginawa, kaagad-agad nandyan po ang kaagad-agad ang punishment. Sana Lord mapaliwanaga, matanggap ng aming mga kababayan, mga kapwa-tao na kayo po ay talagang Diyos na mapagmahal at Diyos na mapagpatawad at Diyos na mapagkalinga. Ang lahat pong ito ay sana mangyari po sa amin dito sa mga isla, sa mga kabundukan, sa mga karagatan, at unti-unti po kami ma-inspira na unti-unti po gawin namin ang aming mga hakbang para ma-preserve ang kapaligiran, para mangyari po ang isulong po namin ang kabuhayan at sagipin ang kalikasan. Ang lahat po ito ay hinihingi namin sa ngalan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Amen. Pagpalaan kayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Amen. Alright. Mga dugang, that ends our program for today. Salamat po sa inyo bagantabay. Padi Momoy, salamat po maray tabi. And thank you kay Sir Edwin Ribangcos at saka kay Sir Ray. Ano nga yung apelyido ni Ray? Ray Sabio. Calliope Sabio. Yan. Alright. Sa inyo po ka po, salamat po maray. Abangan po masunod na programa after the news break. And Legally Yours, GB, with Kuya Mike Dado at saka ni Attorney Christine Longabella. In just a short while. Bye-bye po. Thank you and God bless the Philippines. At malayo-layo sa idung nadangog ang programa Boses kan Kapalibutan. Abangan giraray sa masunod na Sabado. Digdi sa DZGB.